Li, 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 li. Lo, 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 lo. Lu, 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 lu. Hola, chicos. Hola, ¿Cómo están? Soy María Jesús. soy Sofía. Hoy vamos a cantar. Cantar. Una canción de Luis Fonsi. no sé cómo se llama. Y es un poquito que no sabemos por qué, no es entera. Después la vamos a cantar entera. Otro día. Otro día cuando las sepamos entera la canción. Ahora no se puede. Porque no la sabemos. No. Ya, así que comienza mi Ahora. amiga. Yo. Después yo. Te toca. 1, 2. Aquí estoy yo. Abriéndote mi corazón. Llenando tu falta de amor. Cerrándole el paso al dolor. No temas, yo te cuidaré. Solo acéptame. Abre tus alas. Las voy a curar. Sin miedo a nada, te invito a volar. Oh, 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 oh yeah, hey, hey, aquí estoy yo. Abriéndote mi corazón. Llenando tu falta de amor. Cerrándole el paso al dolor. No temas, yo te cuidaré. Solo acéptame. Chao. Chao. Que les vaya bien. Guaguitas pequeñitos, grandes, adultos.